ani aban monkai naidi khang businai thok dama apa menu hello dolok lamsago ani new blogger tini hinke chung kaisa special tuinai vlogs namnai amo hinke naitong di ani video naitong khangke saimanai hinke norok paisa sak ani vlog naitong di sike phano tai naithok jake please like tai subscribe khana tapok dia ngan chairo hinke tai besi teri khali ang already ran kitchen room shop paisa ke kitchen room ni samungna tak phunai tuma khlai janai naitong di to himdi start khainai iko naidi o mai motom hino buno tuma mai hin imuno ang mai ni mung to mai yamo motom mani ekdum motom mung tongu mai ko samja mami de hinnai na gobindo buk de hinnai tamo hinnai abang sia ke mai motom imuno songai chalainai jung tini mangso mosjeng bai khelai ke tabo gibuno songnai serapsa tui somoi tonai 10-15 menit suk tui somoi tonai aboni ulokhe ang ibna box sanai ready tabo ro haising ki sarina nai haising tukura kaisa nai ko paste khaipai kha mono tabo gomno ang ready sinai ani maike sopai jak tabo ro tuiria ko kisi satirnai te ang bono ani mote ke songai norok bai ke songai jan norok bu sabai di ang ke to ani mote ke saka mono tabo tuiri nei rekha tai sam ki sari nai ro box rekha tabo ani rumah pradan ni bilai basa habir faika menu ayo nai thongma menu ala kitong nai thongma ni oh ma nai thok bilai basa nai thok jat oh sinia sirong jorom jak tong faika ang bai sinia bilai kitong kotor jat bilai sinia si rupri tong khano tohan rogoi tongkha chung tai sabutiran nango tai mosrok sana nango tabo finally ani aban monkai naidi kesak ndokha mai kesak ni babura hai naidi aban kesak ke monka tabuk sudo mos deng khaina ni bagai ready khainai sabo an loge now rai phai motini biran jani bilai basa tabo girokhe moso sogoi tongo chung tabo giro pias ready haising ready khlainai tairo donia blai moso ready yongkha ani mosla ready khaipai kha mokhe haising ginger haising ginger te ordek tone rikha kisa haising paste khaijak ebong pias rapai kha tabuk ready khaipai kha tabuk suru bulnan simi ke rongai tongri testing mo soyok manino tabuk gudogoi tongkha tabuk mosla rinai pias narwai besa mai cari dekha narwai besa nanti mai cari tong narwai besa bini kitong sinai diba kitong kotor zat bilai nai di nai thong mani kitong sinai thong pani khang sinai thok dama apa menu mono zuri mai sita khappa papa kya moso yogyak sinai kisapa yogla hai buk sa phangsai tong mai ula mai bisa jone ke awan no bisa jone ke kisa moso yogna nango kichini finally moso ready ong khai konai di mosteng tabuk chalai chinai oh chini chajang nai ready ong kha iko chung chalai chinai tabo hinai di chini roommate bayang belai basa basa itongo chung mai baksai hi
बिलाइ बसा नग्राय फाइमानि तिनि ब के जों मुचा लाइसिनाय